Croeso i byd Gwalch Budr. Da chi'n cofio fi neu hwn fwy? Gwalch Budr. O ia, sy'n i di rwan de. Sorry, Dad, dwi'n gorfod chwalu hwn rwan. Lle, awch. Ach, Ddim un o'n eisiau gwylio i mi. Budr, gwalch budr. O, dwi'n mynd all the way rwan. O, dwi'n mynd all the way rwan, the boys. Sorry bod galw chi'n boys yna. A os da chi'n dweud y banner, ia, gewch chi sbio ar fideo. Dun dun dun. Ce. Gwalch drwg. Rwan dwi eisiau gwneud y cefndir yn las. O. So, fory dwi'n gorffen wneud peth. So, fi heb amser i wneud glas. Na, dwi'n eisiau gwneud glas hefyd. Dwi'n mynd i adael o fel yma. Dwi wedi gorffen o'r diwedd, boys. Sbiwch neis yn ei gwalch budr. Rwan, dwi'n gwneud mwy o bobl. Dwi'n gorffen o'r un tôn yn do. So, So, dwi'n meddwl. Stack hwn. O ie, na, dim. Be? Ach, fi'n casáu Endermans. Teleportio bob man. Sori am ddweud hynna. Os da chi'n mynd i fyma a gweld, gawch chi wneud e. Dwi'n gwybod faint o bethau sy'n neud, sori fi. Ia, rhaid chest os dwi'n isio. Oh, come on! Gwella, dwi'n mynd ia. Diolch, diolch. Rhaid ti am ei. Be? Na, ond teleport i hwnna rwan. Wizard Witch. Ha ha, fail. Fi wedi gael fy Wizard Witch. Witch. Emerald Armor. Mae hwn efo sgidiau gwahanol. Glas mawr efo. Dwi angen ti. Coch. So, cychwyn y boi efo sgidiau glas. A mynd i fyny. Coesau mawr hir. Sbiwch dechrau. Mae bol yn dechrau dod. Oce, dwi wedi gorffen.